Why good tidings? Etu de moi yate Isor laga kotha olop kobole mon thaki ase. Yate likhi na ase, Isaiah 52:7. How beautiful on the mountain are the feet of those who bring good news, who proclaim peace, who bring good tidings, who proclaim salvation, who say to Zion, "Your God reigns." Yate Nagamese likhi na ase, pahar khan ke par kuri kena ekta khobor janai dia manu ahi dikhile kiman bi bhal lage. Jun khushi khobor khan loi kena ahishe, shanti laga khobor khan loi kena ahishe, aro pap para bachabole laga khobor. Tai jitia laga khobor janai dishe, aro Zion koishe, "Apni khan laga Isor raja ase." Moi aji morning yate para Isor laga kotha olop rakhi kena thakibole mon jai ase. Moikhan yate aji moikhan laga topic tu hoile, why good tidings? Moikhan tidings koishe koile etu, the word that we heard, tidings koishe koile, etu la translation moikhan huni na jaishe koile, it's a message. Etu tu ekta message laga. Nohoile bi ekta susamachar, ekta news. Etu tu hoile moikhan tidings tu hoile etu moikhan dikhi pai. Aro etu tidings, etu good tidings tu ki ase koile, ekta joyful, khushi laga ekta susamachar. Announce kuri dia laga ekta bhal khobor, announce kuri dia laga ekta bhal khobor. Ekta ama para tai laga bacha ke janam dia laga time te, homo ponche tate tai khushi para manu ke janai dia nishina etu khobor. Aji moikhan etu khobor nimit olop sabole mon jai ase. Kun para bhal khobor ani dishe? Para apni aro moi la jiban te etu bhal khobor ani ase aji. Is it because of the Christmas? Moikhan nutun kapra lagai na aha nimiti na? Na jana family khan gathering kuri na thakia nimiti na? Na moikhan sal bhar January para moikhan poisa jama kuri na, etu etia aji laga din te chula la nimiti na? Ki para aji apni laga jibon te bhal khobor ani di ase? Moikhan puila laga history, ancients laga time te moikhan history te saishe koile, ketia manu khan lorai te jai, ja piche te, hodai din ekjon ahe koishe, messenger. Messenger tu hoile ekjon tai tu tai message hodai din up down kuri na, tai laga, takhan laga message, takhan la army khan ni laga message loi na aina wapas ghuri kena takhan la desh te aina wapas message di thake koishe. Aro jitia etu messenger te ahibo, aina tai laga gaon te, tai laga jaga te aina eta message dibole aha time te, manu khan tu hoile bishi rukhibole na pari na, manu khan tu bishi rukhibole na pari na rukhi thake koishe. Aji moi laga, moikhan laga manu khan lorai te ja tu, moi la raja khan, moi la sipai khan, moi la mota khan, takhan lorai te ja tu, aji ki laga message ani bole ase koina takhan rukhi thake koishe. Aro ketia etu message tu ahibo, messenger tu ketia wapas te ahibo, takhan eneka koi. Ketia messenger tu ahina, moikhan battle te harishe koile, manu khan bishi bhoi thaki jai koishe. Manu khan bishi kapi jai, kile koile moi laga manu khan jai na harishe koina. Hoile bi ketia takhan eta messenger aro ahibo, tai koishe, "Hey, moikhan laga raja tu hoile jitishe de," koina ahishe koile, etu time te hoishe ke manu khan sob tu hoile khushi thaki jai koishe. Bhoi kuri thakia, etu bhoi kuri thakia tu sob hari na takhan la jiban te khushi ahi jai koishe de. Etu ase de aji. Jisu tu hoile apni aro moi laga jiban te, moi bhoi kuria time te, moi dukh thakia time te, moi na punchia thakia time te, Isor tu hoile apni aro moi laga jiban te ahishe de. Etu khushi loi na. Etu khushi tu hoile tai ani na moikhan ke dia piche te we completely change. Moikhan la life te change tu ahi jishe. Moikhan la jiban tu hoile change tu ahi jishe. Etu para aji morning yate Bible te koa ase. Luke chapter 2 verse 10 te yate koina ase. But the angel said to them, "Do not be afraid, I bring you the good news, a good tidings that will cause a great joy for all the people. Today in the town of David, Savior has been born to you. He is the Messiah, the Lord." Savior, apni ke bachai dia. Apni ke bachai dia. Isor apni aro moi nimite etu dunia te bhal samachar tu loina aise. Etu bhal samachar tu hoile ki koise? Apni aro moi ke jibon dibole nimite tai etu dunia te aise. Etu la jibon tu kiman bi bhal ase. The thief come only to steal koise. Chor manu tu chor hi kuribole aise. Hoile bi, I have come that they may have life and have it to the full koise. Apni khan ke jibon dibole nimite moi ahise. Bhal jibon hi dibole nimite. I bring you the good tidings, a good news. Eta messenger khan para bhal susamachar luina aha nishina Isor para moikhan la jibon te etu bhal samachar luina aise de aji. Next moikhan ki hoise? To proclaim peace. Moikhan ke eta shanti kuribole nimite tai ahise. Eta kahani eneka ase. There was a young man, ekjon manu, tai ek din tai la gao bhal thakishe, healthy thakishe. Tai la jibon bishi bhal thakishe, bishi ucha manu, height bishi bhal manu thakishe. Ek din tai la life te tai bimar ekta dhuri luishe. Bimar dhura time te tai doctor logote hodai din tai na tai la bimar ke ilaj kuribole jaise. Tai la bimar ke ilaj kurina ja time te hodai din tai la life tu hoile shanti nathaki hoise, peace nathaki na thakia laga log pai jaise. Tai ek din tai laga doctor logote aro bi jai na tai laga report lobole ja time te, doctor ke tai la report dikhabole jai time te tai ki hoise? Doctor para tai la report hoile pura review kurina sai sai thakina doctor para koise ek din, "Hey young man, apni laga bimar tu hoile khatam hoise toh. Apni aji bimar bhugia tu hoile etu heal hoise toh," koina tai ke etu young man ke koise. Tate para ki hoise, etu chokra tu hoile tears turn into joy koise. Tai la mon bithor te asu, tai laga asu, tai laga mon dukh laga thakia tu hoile pura khushi para hi flow kurise koise de. Aji Isor para tai etu dunia te hoile apni aro moi ke eta peace dibole nimite aise. Etu peace tu hoile eternal peace nimite ase de. Jetia apni laga life te apni spiritual disease thakibo, you will not have a peace of life. Apni ketia bi peace nathakibo de. Apni jetia apni laga jibon te sickness, spiritual laga disease thakishe koile apni Isor ke dikhibole naparibo de. Kile koile spiritual laga sickness, it's give always a bad report, a negative report. Bia laga report hi dibole ase. Ki nimite Bible te koina ase, in a Romans 3:23 se, pura manu tu hoile pap hoise koise de. Etu nimite moikhan Isor logote napunchia manu ekta hoi jaise. Isor logote moikhan laga rishta tu hoile hari jaise. Moikhan laga pap nimite, moikhan laga galti nimite, Isor logote moikhan dur hoi jaise koise Bible. Etu na aji moikhan jodi etu bimar bhugina thakishe koile, ketia bi apni laga jibon te peace nadibo de, khushi nadibo de. Aji morning moi uthi kena, aji morning yate kitchen nimite moi olop mon dukh lagi thakishe. Moi yate kitchen te naha tu moi olop, are, moi bi uthi kena ekdam tate aji nimite olop Bible puribo lage koina moi kuria time te Robin ke call kurishe. To tai ki koishe? "Apni eku nohoi, apni aram para apni la kam kuri libi. Moikhan yate salibo de," koishe. Etu piche te ki hoishe? Moi la mon tu hoile halka koina moi pratna kuribo parishe de. Etu nimite moikhan life te, ketia moikhan la life te Etu peace nathakibo, moikhan ketia bi halka napabo de. Isor para koina ase. "Peace I leave with you." Moi apni khan ke peace de ase. Dunia para dia laga nohoi, hoile bi moi para di ase. Dunia laga peace tu le alop din nimite hobo pare de. Dunia laga peace tu le alop homo nimite hobo de. Hoile bi I give you the eternal peace. Moi apni ke hodai din ketia bi khotom nohoa laga peace apni laga jibon de dina ase. Aji moikhan etu peace pabole nimite moikhan Jisu Krista logote jabo lagise. Etu tu le Isor para bhal report moikhan ke dina ase. The good report that give peace. Dunia para dia nohoi, etu nimite, "Do not let your heart be troubled. Do not be afraid." Apni bhoi na kuribi. Moi apni khan ke bhal laga peace dina ase. Yate, aro yate ki koina ase? To proclaim a salvations. Salvation nimite moikhan ke dia laga. Peace, age te saishe, peace, salvation. Dunia te moikhan kun bi sorgo te jabo naparibo de moikhan. Jodi moikhan Isor logote moikhan salvation nathakishe koile, salvation napaishe koile apni ketia bi sorgo laga rajyo te apni ghushibole naparibo. Apna jibon te apni ketia bi salvation tu log nokurina, accept kurina nathakishe koile apni ketia bi sorgo laga dorwaza te ghushibo naparibo de. Ek din, ekta kahani enika ase. Ekjon manu tai laga life sentence, tai laga manu ke morai di kena, tai laga life, tai laga sajai tu le tai life sentence hoi jaise. Aru etu manu tu le tai ketia bi biswas thaki nai tai free hobole paribo koina. Hoile bi etu homoy te tai ek din achanak para prison te ekjon manu ahi kena tak tak kurishe, knock kurishe. Knock kurina thakia time te, "Hey, apni laga sajai tu le khotom hoise de, aji apni halka para apni free hoise de," koto. Etu manu para bi ever tai la jibon te etu hunia logote tai bishi khushi, bishi khushi. Moi pabole laga ekta hak nai, moi deserve nai, hoile bi moi ke maaf kuri dia, moi ke khemai kuri dia, moi laga pap ke shama kuri dia. Tai tu huni kena kiman khushi paise. Aji tu nimite salvation tu ki ase koile, apni la jibon, moi laga jibon te pap thakishe, hoile bi Isor para freely para apni aro moi ke maaf kuri dia etu koa ase de. Isor para apni aro moi ke khemai kuri dia. Jane apni laga pap tu ase, apni sajai tu bhugibo lage, hoile bi tai free, out of love, out of mercy, out of compassion, tai apni ke daya kuri dia. Aji apni aro moi pai na ase de. Salvation tu le moikhan earn kuribole naparibo. Salvation tu moikhan tu le itu ke earn ketia bi kuribo naparibo. Itu salvation tu moikhan bhal kam kuri na ketia bi log pabole naparibo hoile bi. It's a free gift. Isor para out of love tai apni aro moi ke free dia. Aji Isor para moikhan la jibon te shanti na dishe koile moikhan ketia bi eternal jibon napabo. Isor para moikhan ke salvation laga rasta na dishe koile ketia bi moikhan ke khemai dibole naparibo. Yate koina, "She will give birth to a son, and you are to give him the name Jesus, because he will save his people from their sin," kuishe de. Isor tu le tai ekta chukra, baba, Isor para tai laga bacha ekta pathabo. Jun tai laga naam tu Jisu ke matibo, aro bi tai apni khan laga pap para tai apni aro moi ke bachai dibo. Itu ase de. This is the reason. Itu laga Christmas laga reason tu itu ase de. Jisu ahina, tai ahina apni aro moi ke jibon balidan dishe. Tai ahina apni aro moi laga jivan ke khimai kuri dishe. Apni laga life te apni na puncha itu sob tule khimai kuri dia laga. That is a message of Christmas. Itu tule itu Christmas laga message tu itu ase de. Apni aro moi pap thakia time te, apni aro moi na puncha time te, Isor para ahina apni aro moi ke bachai dia laga din, apni aro moi ke jitia dia laga din, itu apni aro moi laga Christmas itu ase. Itu nimite aji apni aro moi Isor logote aro bi moikhan luina ke accept kurina moikhan jabole moikhan chesta kuribole lagi ase. Prepare your heart. Apni laga mon prepare kurina Jisu ke luina itu Christmas te apni ke chulabole dibi. Prepare your heart this Christmas. Let Jesus reign. Isor para hi kam kuribole dibi. Isor para hi apni laga jiban te chesta kuribole dibi. Yate eta likhina ase. If you give him room today, he will reign in your life tomorrow. Aji apni tai ke jaga dibi. Tai jiban kali para apni la jiban te chulabo de. Aji apni aro moi Isor ke luina mon jaga kurina prepare kurina aji tai logote jabole moikhan chesta kuribi. Prepare the way for the Lord. Apni Isor nimite rasta bana lubi. Itu hi Isor para aji apni ke message dia. Itu Christmas te apni ke tohfa dia. Itu Christmas te apni ke itu inam dia tule yate ase. Isor ke luina aji itu homo te, itu din te bhal para, sasta para moikhan jabole moikhan koshish kuribole sobi.